Сәлем, достар! Сәлем, достар! Қалдарыңыз қалай? Короче, бүгін бізде челлендж. Маған 24 сағат етеді. 24 сағат мына кісіге я деймін. Короче, давай, ал бастаймыз ба? Yeah. Қорқамын, науру страшно. Страшный нәрселер айту мүмкін, науру. Айфонам жәді өткенде я. Кеттік, қыздар, видеоның соңына дейін көріп, бізбен бірге болыңыздар. Мама, көмектесіңіздер маған. Жазыңыздар. Видеомыз басталды. Қазір Амина не айтады деп. Өзі қуанып тұр, бірақ әлі ойлана қоймады-ау не айтады маған. Короче, маған бес қылады сен. Амина, сен де ұят жоқ па? Мен саған басында келістім ғой, қымбат нәрселер ма? Екі агуша алыпты, сізге екі агуша. Екі агуша? Жарайды енді, оның жарасы жеңіл ғой. Кеттік па онда? Кеттік ал. Нағыз құтырып келе жатыр ғой. Агушасына шықтық. Я, үш агуша. Екеу? Екеу бар, екеу, Амина видеода жаңа, мен жазу бар, екеу, екі агуша. Бесеу деді бұл. Екеу деді бұл. Бесеу деді басында айтмасын. Короче, біріншісі кеттенді. Хойтка сабаққа кетеді, көп нәрсе айта бермейді. Айта бұл. Құдай ба шүкір. Ол басында айта сала. Ал жерде бізде таудың суы ағып жатады. Қалай я ағын ұстасын. Қа жақта тұрым, нау мені ұстап тұр. Нау мені ұстап тұр өзі жер, я деп айта алмай қалып жеп тұрсын ба? Суға кет қалсам. Страшно ағын болады. Ой, бәп сүйінді. Машина қапта кетті ау. Вот, деген маман әкімді челлендж суға тұр. Я. Сен керісінше ойнап кеттің ғой? Магазинға келдік, ошым ана жақтан екі агуша осыл. Осының айтқанымен кегенсің ғой? Жақсы. Ал, агушаңды ал. Ой, магазин десе жаны ғой бұлардың. Қандай вкус? Кеч ананас сәчем? Клубника тұрған? Манго. А, манго кен. Ой, бай, нан тұрмыр. Эп, все, все. Э, бағана мен көрдім, короче, нан шошқаның нелерінен жасайды екен. Вообще мармеладтың бәрін. Керек емес. Кеттік па, болды ма? Кеттік жүр. Амина, не? Екіншісі болды орын. Келдік. Иван, о, не түсіріп атыр, өзінің несіне қайтады, инстаграмына, ютубыма. Короче, екі агушасын алып бердім, иә деген алып бердім Аминаның. Сосын мынанды иә деп айтты. Бірінші маған, но мен любимый екі вкусым балар. Неге осын жақсы көресің, өтпейсің ба? Ой, ба, кайфушка, да, у тебя? Лембо. Мектепте жетсе, қазір қазарға көрсетсең жылайды. Тақта жүрмей. Давай, тықып таста. Тықып таста. Тықып таста. Ұмырсыз. Осындай ма ең ау? Мәсі, күшті екен ау? Әті, әмістерес, аналасының жұнынан кезесіп. Тұжыбы, бұжыбы басталды қақ рәсі аң күшті екен. Қырайызу? Қайсы? Күшті екен. Күшті келеді екен. Ана бүгін емін. Шуғада, ая жақсы келді.
Вообще не мягкий. Там аж я кентрик пустил. Супер-пупер. Так, где? Короче, это стало шинчи желанием, да? Шинчи, а я шинчи. Шинчи желанием, короче. Мама. Мама. Айтсай, мама лама. Мен шинчи сауқтан сұраламыз. Эй. Ты жива сенде? Бұжива сенде? Амина, сен сабақтан басқасын бәрін айт дедің. Давай. Амыстармен осындай сүреттер қызықлан. Так что қазір мен мамаға айтам фломастер алтырымыз, потому что мені фломастер жоқ. Так. Мама. Мама, слушай, полезли с маган дерматорцага тайтасы, я? Маган фломастер тайнуша. Потому что меня фломастер жук. Она ворала. Сабак потит на визе фломастер? Мен сурет саламан. Кашан потит на челлендж? Кишке потит. Ужас. Кеттік. Кеттік. Несін жаяу бармайсың ба? Аминаның фломастеріне шықтық, қаға айтадан шықтық, налар айтат шығар. Магазинге неше рет келді, неше рет кетті деп. Дала күштіп тұр. Шашымды ағартатын қара қыз. Жолдан саңыра құлақты көріп қалғансың ба? Видео жақта тоже бар ғой. Жабайы ма? Короче, біздің тұратын жер орман дейсің ғой. Орманның орманы. Саңыра құлақ та бар, бәрі бар. Ош, не керек? Бәрі бар. Яблоко барлығы бар. Бірақ қашын өрексіз яблоко. Не? Өткені көршілердікі ма? Жылуға болмайды деш. Да, бұрын. Нау, Амина мектебі. Амина қатыс. Сауқылары түстің. Кәрмен көсір, я. Бәрін бұрын, ана көршінің мәлесі Абрикосын ұрлайтын бұрсын. Ұчыс. Ана арса мектебі күліғық бөпсін әрі ма? Атай өткіп. Кислый күшті. Сауға шеки мақ бөтен осы, ана чекоқыла түс кетсі. Сликайым. Жинал біш Ой, бұл қырғын машина тұр, ой, мектептерің алдарында. Бәрліғы машинамен жүреді, ау деймі оқушыларың? Оқушыларымыз енді баяғы, ба. Машинамен жүреді, бизнестер, ба. Төбеле сөгі болмайды. Қой, давай, бар, бар. Тұныс бар ендіп со. Болды. Концерт окончен. Болды, болды, жүрінде, ой, ба, аналар, бізге емесе, қып-қызыл соғыс болайын деп атыр, ой. Сене қарар үшін допты олай болып, соғыс тұрып бұларды. Неше оқисындар? Кене, парезі ашылам, кене. А? Бір оқып ап, төбелес үшіндер ма? Ой, бізді бұл ағайтсаң. Үлкі сындар бұл. Не жетпейтсендерге, төбелесіп. Ой, бағана іші ыстық екен, е? Ал, фломастер қайдасың? На жақ, не ғой? Китайский товар сататын ғой, жүр аны жақтан. Ой, нандай ғана тұр екен ғой, е? Карандаштар тұр. Жаң магазинде жоқ. Ана жүрі қоста бар бар, мұрс соны шыңғарап көреміз. Дәу магазинде фломастер жоқ. Амина настроение түсіп кетті. Мен некінен бар, мен я дедім. Амина фломастер жоқ, ойшым. Ишқандай магазинде жоқ, не аласың? Өшім енді магазинге сүйреп жатыр.
Короче, надо я алтку. На они? Драже. Драже. Вот они надо паста алта, блин. Желе. И лавистым машмелос. Такие чарлосы, блин. Фома сюжет, я вас хочу снять перем. И иди гороху суп сюжет надо алдым. Суп, короче, для салата. Корзинка жоқ дейм, Амина. Бұл жерде тамақ қана ғой. Амина екеуміз самса алып алғансың ғой. Ары бері фломастерді іздейміз деп. Қарнымыз ашып кетті. В общем, фломастер сосын алып берем. Бір челлендж үшін жаман шаршап кеттім десем. Туана магазин, тонда магазин. Бізде фломастерді іздеп. Ризасың ба? Неге? Фломастерді басқа күн алып берем ғой енді. Тренерскімізде мама маған алып берді. Лавистың несі? Машмалосы қазғанын көрем сенен мен бірге. Кім жеді сол бір жеді қыз кетіңіздер. Шетке тұрайық. Озон дейсің. Мал лависті сағыстан. Еще кешегі соғы дәкіште. Еще лавистің бір түрлі андай нелері бар ғой тағамдары. Бір күні лависпен тағанақ тамақтанамыз деген сөздері кетті. Андай қарындар. Не? Күшті? Маған бермейсі мәне дәмін көрді. Үйге келдік. Мам. Мен? Волейбол. Өлдім мен шаршадым. Волейбол. Мұна қыз мені өлтіретін жар. Жүр ал кеттік. Ай, мен шаршадан кеттім. Ең қапы. Үйге келіп шаршап жаттырым ғой. Нағызын шаршайтын түрі жоқ әлі. Мама. Түрі жоқ. Не салып жатсың? Бергеніңіз? Не. Шардым. Сурет салып жатыр, короче, мынандай сурет. Мама. Бәрін күшті салып жатыр. Баги көрсетіп тұр ғой. Күшті екен. Мына қараңыз. Чудик бар. Сосын мені Азиядан фломастер алып жатыр. Жәреден сосын алып жатыр фломастер. Проблема что ли? Мама, массаж жасатамын. Немене? Массаж? Ёпа, шамай. Ай. Ай, олай емес, олай емес. Қысың шарғанда. Ой, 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 ой. Құқсамайыз. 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 Не істейм? Ой, он екші. Он екші. Ене массаж сәді? Он екші. Мағы, ойшы. Ағызы, ойшы қалдырып бастай. Амина сақ қолқынсындыр балдың дағара. Шошаңда. Больше осы мен челлендж бітті. Найы мене. Давайте дәуін берек. Ойбе! Салақтар. Ай, мама. Салақтар шықты.
Ой, нет, дай мне. Чапа, дай мне. А у меня больше пони. Татар, мим бери чудом. Не дай мне больше. А мама? А? Ну, ты не понял. Дай мне. Қыздар, мен біздің 24 сағат ұямыз аяқталды. Мен Амина айтатын 24 сағат балконда дегенде түсіреміз деп. Ойшым, тіркеліп, лайк басып, комментария тастап кетіңіздер. Мен өзі шаршадым, мен өзі біттім. Иә демеймін ішімге. Жоқ десеңіз. Енді ма иә дейсің. Давайте. Иә? Иә. Келесі неде? Давай. Точно. Точно. Ақша жоқ па жоқ менде? Ақша береміз ма, үй жинап тамақты сыйлап отыр. Жоқ жоқ, мен айтпаймын. Қыздар, пока, біз сіздерді жақсы көреміз. Мен анау да сендерді жақсы көреді.